Eh bang, lu dengerin pantun gua, burung nuri terbang ke awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Oh begitu. Kalau emang abang kemari lantaran anak perawan, Iya. emang di kampung abang ada yang cakep. Buset, perkara anak perawan di kampung gua bukan kagak ada yang cakep, Bang. Asal abang tahu, minggu pagi nenek-nenek pakai legging. Woi, gua nggak tahu. Pasti lu tahu kali samanan. Apa gitu? Lu mau kenal di Jawa? Mana Jawara? Gua punya permainan. Buset, sampai begitu. Tuh, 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 tuh. Oke, mochi. Awas, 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 awas. Wah. Budak, kuping lu kalau kata gua bilang berhenti, berhenti. Lah lo. Enggak, kampung gua lagi kasih tau gak? Lagi ada orang aja, juragan gua. Emang atas meja dibungkus plastik, di atas plastik dia kasih sampai. Emang sengaja nih hari di kampung gua bikin berisik biar orang sini pada tahu kalau rombongan besan dari pasar minggu baru nyampe. Cakep. Eh bang, rumah gedongan, rumah Belanda, Woi, pakai gawat mic, yang mic. bersih. Kasih tau Suruh gak, pakai mic, abang dari suruh mana pakai mau mic. kemana lewat ini kampung kudu permisi. Oh, nyampe di tempat saya kudu permisi. Kudu permisi. Abang baru tahu saya baru nyampe kampung sini aja suruh permisi. Kemarin saya di kampung saya aja macan saya suruh beli rokok, Bang. Buset. Oh, jadi nyampe di tempat saya kudu permisi. Kudu permisi bang. Eh bang, beli sekuteng di kampung Keramat, mancing lele, empannya roti. Saya sama rombongan datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jawabnya pelan. Sepi amat. Jawabnya pelan. Eh bang, kalau abang pengen tahu bang ya, di mana-mana yang kagak jawab salah pasti orangnya budek gila. Musim dah, ya kan? Ya. Pasti itu. Gak usah berdedek. Gua budek kan lu Sekali lagi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Takut dikatain budek gitu. Hebat ke kampung Keramat, jangan lupa beli korma, makan tabai di Bolari. Kasih tau hormat abang udah saya terima lantaran apa abang nyampe kemari. Eh bang, kalau bukan kelapa puan kagak mungkin saya petik yang namanya buah kenari. Kalau bukan lantaran anak perawan kagak mungkin ini rombongan Anak perawan yang mana? Lu tanya dulu. Eh bang, lu dengerin pantun gua, burung nuri terbang ke awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Oh begitu. Kalau emang abang kemari lantaran anak perawan, Iya. emang di kampung abang ada yang cakep. Buset, perkara anak perawan di kampung gua bukan kagak ada yang cakep, Bang. Asal abang tahu, minggu pagi nenek-nenek pakai legging. Woi, Senam kali. Bang, ya Allah, kampungan apaan itu? Pakai pakai atau kendor gitu. Oh jadi di sini kata abang di kampung saya kagak ada yang cakep. Kagak ada yang cakep. Eh bang, burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampungan saya bukan kagak ada yang cakep, tapi lantaran bodian sama Bang Oji, cintanya udah nyampe di hati. Eh bang, supir kuasi namanya Usin, siang-siang dia jalanin. Perkara syarat tolong abang sebutin, abang minta apa? Nih hari Bang Oji bawain. Geplak ada. Aduh, udah pasti. Nenek-nenek pakai behel, saya mau tahu. Eh bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Mate sambil mencari menantu, lu pasang kuping biar terang. Ada pin gua nih punya palang pintu. Oh jadi kalau mau nyampe ke Solo kita kudu beli kayu sama palang pintu. Udah kayu. Buset nih, abang tahu jalan. Oh jadi kudu beli kayu. Kudu berkelahi. Eh bang, asal abang tahu jati-hati jalan ke Semanan banyak batu jalannya licin. Berapa banyak abang punya jagoan taruh depan saya bang. Ngapain? Ngapain? Kita kencingin. Dari gua yang lawan. Ya ilah. Jagoan model begini. Mana jauh banget dari pasar Minggu. Ya begini modelnya. Eh bang, hujan gerimis gak berhenti-berhenti, tulung payungin terus daun jati. Bang, mending lu karang pergi daripada nyari gue bikin mati. Coba. Takut lu mati. Eh bang, ikan betok di pinggir empang, ikan sepat jadi matiin. Eh bang, perkara ngomong emang gampang nih, sekarang abang bukti. Eh mama. What? Kongko lu berantem. Boleh. Ajarkan, ajarkan. Emang gua kata songong. Kenapa lu kedewekan yang berantem? Karpet. Temen gua. Ini kayak gini kawan gue nih. Gua. Eh buset, buset. Jagoan saya kalah bang atuh. Emang kalah. Lah kalau saya kalah lagi aja bang, saya agak masuk-masuk ini. Habis ini nih. Oh aja tambahin. Udah kayak berantem pukul-pukulan, abang kawin. Pegangan. Pegangin. Ngomong lecer aja bu. Main lawan gua. Lawan. Agak saya nggak mau. Emang apa? Abang enak dapat 100, saya main 25. Lumayan. Tadi subuh pam itu gua kasih 25. Mau saya. Gua. Lu lawan gua. Apa? Buset dia lawan gua model begini. Apaan muka pareng semua itu? Bagian aja gua. Ajar lu emang lu. Malu saya. Berapa ini yang tua? Emang dikata Jawa tolong. Emang apa? Lu gua di depan ngelewatin. Lu pakai ilmu hilang kali? Iya. Emang lu siapa gua nggak kenal? Lu gak kenal sama gua? Nggak kenal. Lu gak pernah nonton TV? Hah? Apaan lu tolong? Ketika ngomong gitu, gua nggak punya TV emang apa? Lu gak pernah baca koran? Nggak bisa apaan? Kagak Oh, yang ditutup matanya ya? Kagak dengerin supaya kamu sholat. Emang ada orang mati gua dengerin. Oh berarti lu gak tahu siapa gua. Gua nggak kenal lu siapa. Gua temennya dari Prima. Berry Prima yang badannya gede banget. Bilang dia juga anak sapi Bali. Buset deh keren juga. Gua Siapa lagi Jaka lu? Suara. Lah Jaka Suara Rhoma Irama. Iya, ada lagunya tuh. Apaan gua mau dengar? Gigi lu kayak pete. Gigi saya kayak pete lah. Ada lagunya. Tahu dong. Lah kalau emang Rhoma Irama sama berarti kita pencinta Porza. Iya, lu apa? Hei, jangan mentang-mentang monyong. Pasti menang dong udah. Gua mau fisik lu. Emang lu mau ngapain tuh? Gua mau dudukin Bang Oji di bangku pelaminan. Gua patahin bangkunya. Gua gelak karpet. Karpet tuh gua gulung. Gua di ubin. Ubin yang gua bongkar. Gua masuk ke dalam kamar. Buset deh enak banget. Masuk gua ngikut bang. Ngikut-ngikut. Dia kalau masalah kamar gua ngikut. Dia mau anu-anu lu jangan pakai ngikut. Gua yang ngomong lu emang. Buset. Hah? Lu masih berkeras bang masukin gua. Datang bekas. Eh bang jalan-jalan ke Jatinegara pulang aja lupa lu beli karpet. Lu jangan banyak gaya bang, muka lu kayak lek-lekan kampret. Iya dong. Kenalan kampret tuh. Bau. Bang nasi belum matang namanya alon. Aron. Gua kira gua doang yang tolong, lu juga. Ulang deh, ulang ya. Ulang. Bang nasi belum matang namanya alon. Aron. Ada yang bisa ngomong R nggak? Masuk masuk ini kalau saya gitu-gitu mulu. Emang tolong, ada yang bisa ngomong R dia Bang orang. nasi belum matang namanya alon. Aron gua tahu bang. Jangan lu makan tempat lu. Emang apa gua kuat? Gua bintang sinetron. Bintang sinetron apa gua dia Sama begini? Raffi Ahmad gue beda dikit. Iya. Eh bang, Raffi Ahmad mah cakep. Iya. Bininya cihuy banget lagi Iya. iya. Raffi nak. Emang Kontrakannya iya. banyak, mobilnya cakep. Iya, Lu apa lu topo bengkel? Hitam banget buluk lu. Songong lu ah. Lu masih berkeras buat masuk ke dalam. Tetap masuk ke Lu dalam. jawara aja sama ini. Lah iyalah. Jawara. Bang lu tahu dalamnya wawa? Pukul. Bang lu tahu selangkangan wawa? Kagak ada airnya. Kagak ada air. Kagak ada airnya. Gimana modelnya, men? Gua nggak tahu. Pasti lu tahu kali samanan. Apalagi itu? Lu mau kenal jiwa jawara? Mana jawara? Gua punya permainan. Buset, sampai begitu, bro. Tuh. Makan terus. Oke mochi. Lu jagoan gak ada harganya pisan dah. Ini yang ngambilin bedak tolol nih banyak banget gua pengen kena juga tuh. Lu masih Gua napas aja ampek ini. Lu masih berkeras. Tetep bekas masuk ke dalam. Mau ngapain emang? Bang jalan-jalan ke Muara pulangnya beli kue pancong. Ya. Kenalin di gua jawara dari godotan Bapak Kacong. Oh, gua kenal lu nih. Ya. Berapa lu YouTuber? Ya, lu tahu kan? Nih berapa lu? Iya. Baba, jangan lupa like, subscribe, and comment. Pokoknya rokok sebungkus. Siapa namanya? Namanya Muhammad Berry. Ya. Followersnya 70. Ya. Yang nonton 2. Tolong diramaikan. Berantem, berantem. Saya berantem ini, Bang. Copotin kupingnya bang, udah bang. Mau mati ini, ya, buset lu. Kagetin semua lu. Gua ada bergerak. Bebasin lu. Golok aja, golok. Aduh, aduh, aduh sakit lu. Ini diapain bang? Aduh, makan depan gua diinjek lu. Pakai segala mati. Sakit bang. Ya. Sakit ya bang. Sakit ya. Ina soleh. Masuk belum korban. Segala indah solati. Apa tadi kata Ina soleh? Soleh. Iya, solati. Segala ina salah. Aman Dusuki lu. Ah, ngapain bapaknya gue dari kunci? Take down. Lu kan temen gua tolong. Ya kalau abal abal ini mah. Bang di batu bukan sembarang batu bang. Batu pandan punya orang Betawi. Lu maju atu-atu lu semua gua gak bakal lari. Lalu kagak balik. Lah, Bang. Buat gua. Makan tuh. Lo netang. Gede macan ya. Itu capek amat ya. Abang mah enak duduk begini. Saya mau gubak gubak sampai pada sobek, abang nikah. Habisin kupas. Buset, lu berani lo. Siapa yang bertanya lo? Mati deh. Mati. Wah, Saya pakai copotin, saya pakai copotin. Saya pakai copotin. Mana? Dekar kalah. Udah sama 25. Tinggal pada patah. Lalu mending gua masuk-masuk hidung nih bedak. Mas Gojek maju, ayo. Wow, ngagul, ngagul. Ada lagi, Bang. Kagak ada lagi. Woi, gua lihat nih. Woi, korban racing. Awas, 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 awas. Udah kecil begitu. Udah kecil kayak masuk ganting. Sian amat. Bagaimana bang? Pekan ini jagoan abang udah habis semua, boleh saya masuk? Sebelumnya kami mohon maaf dari tim Palang Pintu Godotan, bukan kami mau jago-jagoan, bukan kami mau sosokan. Sebab kalau kata bahasa pepatah, buaya binatang melata mencari makan di pagi hari, ada budaya kudu dijaga, kalau bukan kita siapa lagi? Woi, Mantap bang. Bagaimana bang? Gua minta abang udah satu rutin tuh. Udah kai udah, kaji udah, kagak boleh masuk juga. Oke bang, saya akuin bang. Mangga bukan sembarang mangga, mangga kue ini tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, mantu yang begini yang hanya harapin. Yeay.